Giadíh harja Gaeilge gamer an seo, agus inniu tá mé ag immert Minecraft agus bé mé ag caint faoin ceist cén fá go bhfuil na vegans mícheart, agus bé mé ag cur inniuil samplaí ón airbog atá agam an seo i Minecraft agus mé ag caint faoin ábhar seo. Mar sin ponte ihar a héin. Marítear níos mó ainmhithe trí calteannas go rathóige nuair a chuireann tú píos a talamh na nuair a bhíonn bethe nó círí agat ar an talú céanna agus maríonn tú a gcuid uainn nó lau uair amháin ahan bhliain. Agus tá sé sin le feiceáil go soillir an seo mar nuair a bhíonn féire agat mar seo agus bó nó moc nó círí ar an talú. Tá tú abalta na crin agus na blahanna agus ahanrod eile a agail mar atá siad, agus mar sin tá na héan abalta nead a cruthú sa crin, tá na critir boga ar an talú má grainneog, conín, fráganna agus sorilla brasasta a bheith beo in acha le na ainmhí ferma. Agus fiú critir boga tíomh an mhuis a cré mar peistena agus féileáin tá siad san brasasta fásta. Ach nuair a bhíonn tú ag cur glasairí, caithfí tú tréamhú a dhéanú ar an talú agus mar sin tá an talú scriste ó thaobh ainmhí a féin, mar caithfí tú coislí a cruthú mar seo nó tramlines mar dr má bhí an taracór agad ag tiomáint idir na glasairí, agus caithfí tú córas isciathain a cruthú comé agus uair amháin eile tá tú ag scrisiú píos a talamh chun sin a dhéanú, agus mar sin tá sé i bhfad níos fearr fadú den bítheagsúlaachta nuair a bhíonn féire agat le ainmhí ferma mar seo in áit glasairí sa talú. Ihar a dó, ní féidir leat glasairí a thur ahan áit ar an dóin, mar shampla sna maithe i Kenya ina bhfuil bétha acu, nó sna sléimhte i Nunanal nó i Connemara ina bhfuil círí acu, ní féidir le glasairí a thur i talú mar sin sa forta nó sna maithe, agus tá sé sin le feiceáil i Minecraft an seo comé mar tá na glasairí ag fas go bra an seo nuair a bhfuil cré maith agam sa pharc, ach má bhíam ag dul go bióm eile ina bhfuil sneachta nó seis talú eile, ní féidir lom síalta nó ahanrod a thur ar an talú, agus tá an feibh céanna a gin go tíre ar an tíal comé. Ihar a trí is leasatha nádartha é íola a thur an nitrogen sa talú, is cílíonn sé sin cac ainmhithe ar an airm íola, agus cuireann sé sin go mór le sláinte na parca mar a bhfuil cac ainmhí ar an talú, béfa ag buint úsáid as leasathan siarga a bhain, agus tá sé sin go hulk don timpalacht, go háirithe salata nuán fadú de G-gradú éachra, agus is feibh allmhór é G-gradú éachra a níos massa fiú na an teastú bhanda darlam, agus mar sin ba chóirdiúin a bheith ag tuairt éire don cré chomh maith mar is féidir linn darlam. Ihar a chathair agus é caint faoin dúlra a ríist eile, tá sé i bhfad níos fearr don timpalacht nuair a bhíonn an bia le fáil go háitiúil in áit an bia ag teacht ón tío eile den dóin, mar shampla tá an teachciontaí agam an seo, agus na béthe agus na ainmhí eile go díire in acha
leis an sea, agus tá sé sin I bhfad níos fearr don dúlra ná nuair a bhíonn tú ag bra ar soy agus palm oil agus ahan bia eile ag teacht ar long mór ón tío eile den dóin agus an long mór ag buintiú sé deas óla ar an toras fada alig. Agus an ponche dearanna atá agam, deargu coilíne atá an nuair a bhíonn go leor bia agin sa tír seo agus ag an am céanna bíonn daoine ag ra ná bí ag ithe feol do daoine I tíre eile nach bhfuil go leor bia acu, agus nuair a bhíonn tú ag caint faoin bachtanas tá tú ag caint faoin codjas mó den dóin, agus mar sin sílam gur dearcu coilíne ar fad atá an nuair a bhíonn daoine ag ra mar sin. Agus mar sin é don físe an seo, cad é an tuairim atá agéibh an bhfuil ponche breise agad nó ponche codar snachta fiú, curragíhar dúramí sna teachtarachtaí híos má bhíonn rud ar bílar agéibh. Sin é am gur míle maith agéibh as a bheith ag arc ar an físe na háide. Mór áiríomh, slán!